Sekretária Estadu Igualdade husu ba mane sira ne'ebé sai vítima husi violénsia bazeia ba jéneru, presiza bá hato'o keixa tanba lei proteje tantu feto no mane. Segunda-feira ne'e iha Salaun Maria Goretti, Sekretária Estadu Elvina Souza de Carvalho afirma, Konstituisaun garante oportunidade hanesan entre feto ho mane, iha kontestu violénsia bazeia ba jéneru no promosaun igualdade. Tanba ne'e, sé de'it mak hetan ka sai vítima ba violénsia, kualkér violénsia tenke hato'o keixa iha autoridade kompetente. Nia mós enkoraja mane sira atu halo keixa bainhira sai vítima, tanba mane barak mós hetan violénsia doméstika ne'ebé grave, maibé sira nonook de'it durante ne'e. Razaun vítima mane sira deside nonook de'it no la hato'o keixa, tanba ta'uk sosiedade ka públiku buli sira katak sira la'ós mane. Konsege virál uitoan kona-ba ha'u-nia deklarasaun ida dehan mane sira, kona-ba ha'u enkoraja mane sira atu bele halo keixa bainhira hetan violénsia doméstika husi feto. Ha'u hanoin atu hatete de'it, atu klarifika katak wainhira ita ko'alia kona-ba violénsia bazeia ba jéneru, wainhira ita ko'alia kona-ba promosaun igualdade, ita ko'alia kona-ba oportunidade ne'ebé hanesan, no mós ko'alia kona-ba igualdade entre feto ho mane ne'ebé mak ita-nia Konstituisaun garante. Sekretáriu Estadu Igualdade enkoraja ba ema hotu, tantu feto, tantu mane ne'ebé maka hetan violénsia, kualkér tipu de violénsia oioin, bá keixa, bá hato'o keixa. I tanba saida mak ha'u tenke enkoraja mane sira bá halo keixa? Tanba saida? Tanba mane sira, mane barak ne'ebé maka hetan violénsia doméstika ne'ebé grave, nonook ka terus iha silénsiu nia laran, labele ko'alia sai. Tanba ita-nia sosiedade ne'e forma ona oinsá haree ba mane sira, mane sira nia maskulinidade, forsa ne'ebé maka dominante, maibé kuandu nia hasoru violénsia doméstika ruma, ka violénsia fíziku husi feto maluk sira, sira lakohi keixa. Sira lakohi hato'o keixa tanba sira lakohi hato'o keixa tanba sira sei hasoru bullying, sira sei hasoru diskriminasaun husi sosiedade, husi mane maluk tanba sira konsideradu, wainhira hetan violénsia husi feto, sira ema sei hatete, oh, imi la mane, tanba saida maka feto baku imi, tanba saida maka hanesan ne'e. Ne'ebé atu hatete de'it, lei ne'e hanesan iha, feto mane hanesan iha lei nia oin. Feto ho mane iha obrigasaun atu respeita malu, ya, atu respeita malu, para hodi bele iha, ita, para hodi iha responsabilidade atu kria sosiedade ne'ebé maka iguál, sosiedade ne'ebé maka justu. Lei la diskrimina mane, lei la diskrimina feto. Agora, oinsá husi komentáriu sira hanesan ne'e, ho ita-boot nia notísia sira-ne'e, bele muda mentalidade. Katak labele diskrimina ema ida. Feto mane hanesan iha lei nia oin. Atu nia defisiénsia, atu nia iha orientasaun seksuál seluk, nia iha direitu no devér hanesan iha lei nia oin, i lei proteje ema. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak atu hatete. Keixa feto ho mane iha direitu hanesan atu bá halo keixa, mekanizmu legál ne'ebé mak iha, ne'ebé maka Estadu iha para hodi ema hato'o keixa ne'e, feto mane hanesan. La iha fali sira dalan seluk para hodi atu halo keixa. Ha'u hanoin katak lei hanesan iha, lei garante feto mane iha direitu hanesan. Prosesu tomak hanesan, bá halo partisipasaun iha Ministériu Públiku, depois. Rede Feto, husi Rede Feto, husi fali Alfela, husi fali sosiedade sivíl sira ne'ebé durante halo servisu sira hetan keixa husi maluk mane sira, i sira refere, i sira fó asisténsia. Ita-boot sira hanesan jornalista bá investiga kazu hira maka konsege mane maluk sira bá keixa iha sosiedade sivíl, bá iha, por ezemplu, Alfela, por ezemplu, Rede Fokupers, bá iha Casa Vida, ita-boot sira bá, ita-boot sira sei hatene katak iha mane balu ne'ebé mak brani ona keixa, halo partisipasaun ba vítima ba iha krime sira ne'ebé mak akontese ba sira, liuliu violénsia doméstika ne'ebé akontese ba sira. Ne'ebé hanesan jornalista, ita-boot sira mós tenke jornalista investigativu ne'ebé maka bele buka tuir. I ha'u hakarak mós fó-hatene ba jornalista sira, média sira, atu nafatin kontinua sai parseiru Sekretáriu Estadu Igualdade, hodi divulga informasaun sira ne'ebé maka kontribui ba iha redusaun kualkér tipu de violénsia hasoru feto no labarik-feto, i no mós liuhusi ita-boot sira-nia produtu jornalístiku sira ne'ebé maka inkluzivu, ne'ebé maka informativu kona-ba lejizlasaun sira ka kona-ba kompromisu jéneru sira ne'ebé maka ita-nia Estadu. Ne'ebé dala ida tan, obrigada barak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.